بعث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. D pʋʋr ma-bita fãa tũ n get alhuda wakat kãnga d pẽg wẽnde d n kos wẽnde la t'a pʋʋsa la tɩ nabiyaam kãsem Mohamɛd salallahu alaihi wasallam poorẽ kota ma-bita ning n get alhuda kãnga tɩ wẽna kõt fãa tũ laafɩ la kõd sõmdɛ yãmb yãk wakat kãnga n na n ges alhuda wakat kãnga émission n boond tɩ madrasati. Tõnd émission la woto tɩ d paam taa wakat fãa alhuda antenne zugu ned karsaam namba la mudi dãmba la ned n tõnd tɩ tõnd wala karengã wɛɛngẽ tɩ d fãa paam zɩk sõngo ne ne kẽn sõngo y karengã pʋgã. Rũndã d paama d karsaam namba yiibu mudi dãmba yiibu n yɩ maad tahfiza bo tɩ Darul Furkan. Darul Furkan me ya kando ninga tɩ wẽnnaam sakɛ n da pa mi b na n bãngame tɩ sɩng m yɛsã b na n pee n bãngame balsɛ tɩ yaa n yet tɩ karengã yelle ne tahfiza yelle tɩ wẽnnaam sã n sakɛ Qur'ana dʋlsg yelle. Ba bɩ taasa yaa ãn namba paam rũndã Abdurahman Yunus Kɔpawre. Salam alaikum, Abdurahman. Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, mi pʋʋrẽ tɩ paama Abdallah Wedrao mudir. Salam alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Naam, yaa bãmb biibã na wa ka tõnd rũndã ka alhuda antenne zugr émission pʋgẽ. Ba bɩ taasɛ tõnd na n bãng wa yaa ãn namba tɩ d yaool n kẽng n taoore tɩ fãa tɩ yaa sẽn na kẽes karengã pʋgẽ yaa n na sõng tõndo d karengã bõe kõm bubrã ne yɩ-sõma pʋgẽ. Naam, Cheikh Abdurahman, donc yaa ãnda Cheikh Abdurahman Kompaore? Iwa. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم تسليما كثيرا أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أيوة دلي salma pʋʋr pɛgda wẽnnaam wʋsgo kot wẽnnaam sõngre kot wẽnta pʋʋs la tɩlg nabiyaamã ne a zakram la soaabse la ne doo ned sẽn na n pʋgb ne manegre n tɩg n tãag dĩinã yaoob daare. Dalle mam yaa Abdurahman Yunus Kompaore, dal mam yaa mudir ma directeur Dar al Furqan n bɩ kar paalmã wẽnnaam sõngr poore tɩ yaa qur'ana dulsg zĩiga wala wotone. Yãmb karema yãmb sɩng karengã yɛne? Aywa, dalle bismillahi rrahmani rrahim. Mam sɩngame karengã zĩig ninga tõnd sɩnga la village n boond tɩ Kombisri, wala be la tõnd sɩngd karengã. Aywa, ibtidaiya wala tõnd sɩng beene leke idadiya tõnd wa maan yẽnda wogdg kaane wala madrasat Ibn Taymiya wala tõnd maane wala sanawa tõnd maana bobo ahl sunna wala naam tõnd deega yẽ beene. Yi dalle sanawa poore tõnd kẽnga Mali Tʋʋba n tɩg n dulus alqur'ana wala wẽnnaam sakr poore. Aywa, tõnd kẽnga Mali 2008. Donc 2007 la yãmb paame naam la tõnd paame a bobo. Woto naam. Yãmb maan yʋʋm wãn beene? Tõnd maana Tʋʋba yʋʋmde la kɩʋb bilf bala. Donc yãmb tar kũrã bare t'a n dɩk n tar lebre. Wẽnnaam sakr poore wotone. La yãmb yɩ wʋsg n kẽng bɩ yãmb ya yɩ tõnd sẽn kẽnge nebã yã wʋsgo la ned fãa me a karen-bi-taaga dal tõnd kẽnna tõnd taa wala tõnd d tãabo. Wala dal mam tẽr beene yaa Sheikh Abdurazak Traore dal yẽd rũndã yẽ be Madina continue da kareng doctora. Ame ame yakum. Dal yiibẽ soaba yẽnda ya wala Ahmad Bahadiyo. Bahadiyo. Wala. Naam, nam tara tahfir rũndã. La yẽ kẽeme yẽ soaba yao. Ya wala tara tahfir rũndã. Wala toone. Yẽ kẽem la yãmb zĩnd. Wala dal yẽnda bee pʋtẽng rũndã. Aywa. Inshallah. Inshallah, wẽnnaam saka naoã paamba ka tɩ d paam sõsd. Aywa. Ne karengã wɛɛngẽ inshallah. Alhamdulillah. Inshallah, yel ka be. Naam, Cheikh Abdurahman Ouedraogo. Donc Abdallah. Abdallah, afwan. Abdallah Ouedraogo. Donc ya Allah Abdallah Ouedraogo. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله. سيدا عبد الله ولاو يا الفرقان فرنسا و karanga kendra a directeur la mam. Kambo. Français wa. Français. Ils aiment maternelle, primaire, secondaire. Secondaire. Voilà, ton directeur bene. Donc yuma wani yãmb be? Hala an yẽbgda wakat 2006. 2006 la yãmb be. La tõnd kell. La yãmb ninga karem yɛɛre? Bon, n kareng zĩis toor-toore. Wa modã bilgã karem fãa sigda village. Wala tõnd n karemã yaa tẽng b boond tɩ maneg taaba. Maneg taaba. Wala tõnd karema beene. Yãmb kareme. N dek CP wã ne tã sixième et 1985. 85. Wala n kẽng wa yugi, wala tɩ zĩnd beene lycée Yadega, n dɩk BEPC wã 1989. Bon, n yi beene n dɩk bakã 1992. 92. Wa université waga ka n sɩng anglais maanegɔ, wala n dɩk licence anglais wã 1995. Ne tõg tõnd maana traduction, wala traduction wã tõnd rɩk maîtrise 1999. Bon, re lor poore, bon, tõnd sɩnga tʋʋma tɩ mam yaa professeur d'anglais. D'anglais. Voilà. Bug yɛne? Mam sɩnga m kam zĩis anglais wa, m lang zĩnda waga ka lycée privé Ridwane, voilà, octobre 96 n tog n tã janvier 2001. La mosã yãmb be? Yibe n kẽng Bulsa tɩ zĩnd be 2001 tã 2005, le wa tãng la suri 2005 tã 2012. Fãa lycée rãmba. Voilà, la rũndã wã m menga baasa ka, voilà, donc tẽngã pʋgẽ ka. Yãmb kõta d'Afrika zĩiga taab la ket la get. Voilà, m kõta bõndo passmãngã, voilà, anglais la m ye get alfurkaane. Voilà, furkaana me yãmb geta français wa yelle? Voilà, français. La yãmb ning anglais be ne be? Bon, secondaire kanga anglais be mo tɩ la. Voilà, yel ka be. Donc tõnd pʋʋrã bala kẽengo, donc ne yãmb mes ned pãng ninga la yãmb wa fãa tɩ gil yãmb tẽra wala yãmb karem bitaas wala bʋg woto mosã be wala tẽrã woto? Bon, ka bitaasã sã n mikame tɩ wa primaire karem bitaasɛ n ken tẽrame bada yembrã saoor wa sibri juste yẽ yaa chirurgien n be hôpital Paul VI. Voilà, yẽ mam karem bitaaga. Bon, m karem bitaag mensa leb n yaa tɩ b nongd yã karen-saamb n be sãbse. Wala m karem bitaase primaire wã loto la sã n yaa la anglais wa zĩigi, bãmb me b waoogame Bambara Frédéric, yẽ be Dakar traduction wa zĩigi. Tõnd karsa tõnd karem bitaag sẽn lebg université karen-saamb be be, voilà, madame Sano. Voilà. Donc kile da tõnd actuellement sɩdba. Voilà. Wẽnnaam sã n sakɛ, donc yaa Abdal Ouedraogo bãmba n gete dar furkan français yelle. Donc neb n karem n tar bɩ tɩ nuna yaa anglais professeur. Donc tõnd dat n buud al kẽengo tɩ sõng taab dĩinã pʋgẽ, Wẽnnaam sakre. Donc bara kõ na reege. Donc nadi wa Abdurahman Yunus Compaoré, yãmb la tahfiza mudire? أيوة. Donc yãmb tahfiza mudire yʋʋma loot yãmb be yaa tahfiza mudire? أيوة، الحمد لله رب العالمين. Dalli tõnd sẽn continue d karengã tahfiza, tõnd sẽn duls qur'ana sapore dal tõnd zĩnda Niger jamia wã. Jamia wã. Dal zĩnda be yʋʋma naase. Aywa, de licence. N dee licence. Masha Allah. Dal tõnd yi beene 2012. Takhasus bõe? Usul الدين. Usul الدين. Wala. Naam. Da tõnd yi beene 2012, 2013. Dal masã waga kamasã a yʋʋm kãnga la bãmb na n sɩng Dar Furqan. Dar Furqan. Tadris wɛɛngẽ. 2013. Wala 2013, 2014. Allahu akbar. La tõnd n sɩng tɛk n tãag woto tɩ ket n bee beene. Ket n bee beene. Wẽnnaam sakr Donc poore. wũndame tɩ wũndame tɩ yãmb yaa mudir beene. Wotone. Donc get kɔmba tahfiz yelle. Aywa. Donc na n yeelame tɩ mo yãmb yaa mudir woto mosã wã. Naam. Ya bõe bon yãmb da ne yãmb ne wala kando wa kre wala tahfiz kre ya bõe kɩt tɩ tõnd kɩt wik kre ka wala tahfiz woto? Aywa, ninsaal fãa pa tõe n bãng n bes to nengẽ ye, la fo me tõe n bãng sẽn be fo me nengẽ. La kɩ Dar al-Furqan yaa daar sẽn gubgi qur'ana rulsg zĩiga, la wala arab kareng zĩiga, la wala français kareng zĩiga. Dal kɩtame tɩ daara yella a yɛlem wʋsgo. Donc yɛla tãab la. Yɛla tãab n be beene. Kɩtame tɩ yɛla tãabã me yaa internat ne externat. Wilgame tɩ internat wã yẽ la tahfiiza zĩiga, bãmb me karemda arabe, karemda bõe français. Français. Bɩ be me sẽn tɩg n tãag wala collège, wala la wala karem la kuiisã wã masã be yaa français, be la a yẽgra menga la arab me karemda be sɩng ne maternelle tɩg n tãag wala terminale. La yẽna la Sheikh Abdallah bãmb sẽn geta. Naam. La woto yaa Naam. n be wala tahfiz koto yaa b tõnd karemda tãabã fãa bɩ n be tahfiza me bãmb me tara bãmb yaa toore, bãmb yaa toor-toore? Ge yɩ tahfiiza rãmb b karemda tãabã fãa gilli. Tãab yille. Qur'ana rulsdame. Arab karemdame, français me maanname. La pa woto pa zis ne koaba yãmb gɩsa pʋga. Ye yɩ talle m tẽedame tɩ d kõ ne a ning sẽn kɩt tɩ tõnd me yẽbg tʋʋmdã la d yaoog n kẽng be tɩ Wẽnnaam sã n sake. Mikdame tɩ wala daara sẽn na n yẽbga, tẽedame tɩ yaa fondateur bãmb yẽbg daara, Alhaji Abdulhamid, ami Abdulhamid Sayaogo. Dalle mikame tɩ bãmb me sẽn da tɩɩs tõnd la b kõ tõnd koeese n yag ne bõe ning tɩ bãmb me pak Dar Furqan yeelame tɩ pipi bãmb talla yã bɩɩgo ne Wẽnnaam diinã taasgo tɩg n yɩɩda Wẽnnaam Qur'ana karengo la rulsgu a na n kẽng taoore. Dalle neɛ kãnga tusa bãmba tɩ bãmb dat n na n yẽbg tʋʋmdã la bãmb me leb n gesame Qur'an karen-biiga maa Qur'an karen-saamba yẽ me sẽn tõog n be dũni wã n vĩisa wã a sõm n paama tʋʋma rãmbg zĩngẽ sẽn na rãmbe paam n vɩɩmse la yẽ me sõnge ral kɩta masã t'a yetɩ yẽ na n yẽbga tʋʋmdã a ne wala nenga yiibu Qur'an dulsg na n beebe leb n yaa woto français na n karemame t'a raaba menga yeelame t'a na n sɩnga la wala maternelle n tɩg n tãag wala université la Wẽnnaam sẽn bo wa soaba yẽnna yese yãmb pa yẽnde. Aywa, wotone. Fãa kẽngd wala yẽne nia bũmb ninga. Naam, na wa yãmb zugu. Aywa. Sẽn Abdallah, yãmb geta Dar Furkan français wã pʋgẽ wã la yãmb get mosã woto français wã koto ne koamba sẽn kabd Kurãan woto ya ne min jam tara expérience yĩnga to zẽng n pa ne bãmba la woto est ce yãmb get woto niveau wã rʋʋdame bɩ pa rʋʋdɛ? Niveau rʋʋdame t'a sẽn rʋʋdame tõnd yeela meng tɩ yaa Qur'an kareng n be be n paasa n yaa sabab meng tɩ niveau rʋʋd bare tõnd kom sẽn yi ne bakɛ n tɩ be wo université la b kell n tar nid pãnga nini sãn da rʋls meng t'a bʋ sʋka fãa yaa b yẽbg tõnd nengẽ wã bala tɩ tar yã beedo tɩ b sẽn be université wã meng tɩ b kell n tar tõk ne ka-sẽnamsã tɩ b ket n karem wala. Donc fãa yaa yel b sɩng. Wã leb me sã n kẽng examen wã a résultat wã facile. Alhamdulillah. Sãn kẽngẽ sãn tat n wẽeda bac ne mention bien namba wala sãn tãn bac D ne mention bien tõnd zoe yẽ mention bien namb yetã yaa nu wala. Donc la yãmb karen-biisã pʋgẽ wã yaa kom-pʋʋd yɩl bɩ kom-libr yɩɩde? Bon, Burkina fãa tõnd yeelame tɩ nin-buiidã menga pagba n yɩɩd rapa d sã n kẽ tõnd karen-doogẽ wã Alfurkan mikame ne sɩd ya woto kom-pugl yã yɩɩd bilfu wala. La sã ne wala rʋʋd wala diplôme namba woto wala mention beoog yãmb tɩ mention rãmbã yita kom-pugl naag bɩ? O naadame, kom-pugl naadame bala wakat ninga karen-doodã menga yãmb sãn ta n kẽ wa tɩ mikame tɩ kom-pugl yã pa sak naana dɛ windame wala windame tõnd mi n tog n ta examen ba tɩ gẽes gẽes wala. Donc tõnd pʋgda Dar Furkan ko-pugl barkal kẽengõ wala kell n zẽk zug ned pãngo tõnd datame bãngrã yaa nuuro Wẽnnaam kõta sẽn data pa yõ pãnge rao ba yaa rao tʋg tʋg fo tõnd pãng bãngr yɩɩga kɔa. Donc dat n tɩ ko-pugl yaa paam daoodɔ tɩ parce que raaba menga yaa la m yĩnda tʋk yel kãens dat tɩ yãmb modgɛ tɩ ko-pugl karem kẽng taoorɛ tɩ raab wat n be beene tɩ Wẽnnaam sake. Naam, Abdurahman Ouedraogo, naam, mõra nia la woto la nia wã la yɛla biisã wa yɩ karem Qur'ana ba a kẽn n tar tãabã la dat tɩ yãab n zĩnd tɩ yaa nia wã la bɩ wala karen-biig n karem Qur'ana yiiba tɩ ya toog ne bɩ yaa wãn tɩ zĩnd tɩ nia wã woto? Aywa, dalle tõnd tẽedame tɩ Wẽnnaam sakr poore sẽn yɩ ne tʋʋm kãnga tõnd yãabã pʋga tʋʋmdã sẽn yẽbg n tãag wotone tõnd na pa paam zu-lɩɩs bee ale tʋʋmdã meng zoe n kõ yõodo tɩ tõnd mi tɩ ya wa yãmb sẽn soka rẽ yĩnga yaa toog ne karen-biisã bɩ a pa toogo a pa toog ye bala mikame tɩ tõnd zoe n paama karen-biis n yi tõnd nengẽ n tigim diplôme dãmbã tãabo tɩ yaa tõnd me pãngã sẽn dag n zems wakat kãnga tɩ bãmb me tõog n yi rẽnda wala n duls Qur'ana n sa n dee yẽ sebre la leb n tõoge n paam wala certificat arabe a ne certificat français la tõnd me sẽn pa collège masã a na teka wala quatrième tẽedame tɩ tahfiza zĩiga a na pa paam BPC tẽedame tɩ Wẽnd sã n sak me vẽere a na n yɩ inchallah wala woto bala ame woto bala. Bon, la woto yaa kom-pugla wɛɛng wã yaa tahfiza nengã kom-pugla bãmb ning yãmb tõog bɩ wã tɩ bãmb waoogem bɩ? Alhamdulillah, bãmb me sẽn sɩnga ya wa rabda yʋʋmã tãab woto masã la karen-biisã me sẽn sɩd sɩnga tɩ paama karen-biisi tõe n taa wala kobsi masã bala kom-pugli wã mikdame kom-pugla me sẽn sɩng ne n sa pipi yʋʋmde tõnd tõe n yeelame tɩ tʋʋm ning f n tʋmã pʋgẽ wã raf meng sãn pa Wẽnnaam yʋlse yaa toogo wala biisã n tɩ n sɩnga pipi yʋʋmd n na n duls Qur'ana. N tõe n paam he zib a nu, he zib a naase. Ba fo me sã n mi rũnsg sẽn ning ninga n na ne tʋʋmdã sẽn kẽng to-to wã, a yaa toogo. Bala kom-pugl we zĩiga, tõnd kẽesa nug tʋʋmd n paas tɩ wilgem tɩ bõe b rulsa Qur'ana, karemda français, karemda arabe, b leb n zãmsd wala sẽebo, b leb n zãmsd ragemde. Dal kɩtame tɩ ne rẽ fãa gillã, tõnd mikame tɩ sɩd pʋga kambã sã n tɩ d karem alqur'ana, pa wala bɩdg taabe, yaa sõma. Yel kabe marga sõma. Abdala Ouedraogo, yãmb kambã français wã ne maîtrise rũndã la be lycée rãmba n lebga be Darfour kaane. Yaa bõe yãk bõe yãmb yãkl n ket tɩ yãmb wat rũndã n dee Darfour kaane, yaa Qur'an ne karen-biis woto? Bõe yãk n kõ tɩ yãmb wat beene, yãmb pa kẽng tɩ wa lycée ning zĩig ninga wa tõnd mi yã tɩ yẽnda yaa bõe tus yãmba? Yaa nin nan bã hali fõna tɛɛrɛ n da be ba wakatã, b ra talla nia ne tõnd wa naag b tʋme d kãn-doogã b wa n paam zĩigã, b wa n kõ tõnd kibare hala a sebrã sẽn na n wa kɩt b na n yõgne na paam sebr sẽn na pakã ne fãa tõnd zĩnda beene. Wala, donc rẽ yẽ sababo tɩ b yeel tɩ tõnd kell n yaa. Wala, donc yãmb wa be wala woto, yãmb me n kẽ rũndã wã sũ noome bari ya tɩ zuga tɩ ket tɩ yaa taoor kẽngã tɩ tõnd pʋʋda yã bark n kẽengo pa tõnd yaa tɩ ne bʋsgo neb sãn karem t'a yãmb niveau wã, b pa leb n leb wa tɩ wa wala kom-baana wala tõnd karem-kãensã buudã pʋgẽ la. Tõnd sã yaa woto, tõnd me sũ noome, tõnd me sʋk nebã bãngẽ tɩ dĩinã sõngra fo tõnd sõng ne fo baa fo yaa président, zamana président, fo tõnd sõnga dĩinã. Tõnd me n kẽng n tʋg zĩig ninga fo me tẽ tɩ tõnd yɩ sõma ne fo kaoamba, ne fo menga zamana, ne fo menga dĩinã biʋʋgo. Naam, tõnd na kẽ zĩig ne mosã Cheikh Abdurahman. Naam. Tõnd yẽ rũndã tɩ barkãtã rãmbã tara pakr zĩig fãa gilli. Donc a wa woto, yãmb gesgã pʋga yaa sõma ne tʋʋmd bɩ a lebla tʋʋmdã poore? Aywa, alhamdulillahi rabbil alamin. Tõnd yẽ yã pʋg la tẽebo tẽedame tɩ tʋʋm neer wa tʋʋm neer sẽn wa n be zĩig ninga, a sã n wʋsgd n sẽ, tẽedame tɩ yam soab fãa pẽgdame la pʋʋsd Wẽnnaam barka. La tõnd me neeme tɩ bãngr sã n sẽegde, bãngr sã n beeme, bɩ d bãng tɩ Wẽnnaam gafa alqur'ana, yẽ bãngrã bee taoore. La yẽ me sã n yẽbg zĩiga tɩ yãmb wa yã t'a kẽngda taoor n fɩɩgde la lame tɩ yãmb pʋʋs Wẽnnaam baraka. Sɩd pʋga tõnd yãab yẽ yaa manegr n na n sɩd zĩnd be. Bala nebã sã n na n sɩd karem qur'ana n tʋm ne tõnd na yãmb tɩ Wẽnd sã n sake, na n maneg tõnd dũni, na n maneg laasre. Naam, la tõnd yã pʋga daadãmbã n kẽng taoora, a yaa sõma. La wʋsgra, parce que tõnd kẽ wɩgã daa ning markaz kaza, markaz kaza, dĩngã fãa tɩ tɩ lebga markaz rãmba tõnd tʋg n sa. Donc yãmb tɛgrem tɩ a na n kẽ ne tʋʋmdã taoor bɩ? Yeyi, dalle tɩ tʋʋm kãngã buudo yaa ãdem-biig buudã fãa mamsdame, Wẽnda yetã la pidsda. Sãn na n sɩd tẽeme n yã tʋʋmdã woto n baood n na n sɩnge la Wẽnnaam pa yols tɩ bãmb me tõe n paam wa zĩig woto n sɩd yõg n tɩ yaa zĩig ya kareng zĩig meng menge. Tɩ yãmb yaoog n min tɩ kareng meng tara zĩiga, tɩ sã n sogl tɩ yaa zĩ bãmb buudu, a pa wat ne zu-lees wʋsg ye, a leb n sõsda tʋʋmda. Tɩ yãmb sã n lem gesã pʋga, yaa soe n be yɛl n be sõma pidsi yaa tõog n paame zĩiga yaa sɩda woto la yaa yembre, parce que nebã tar n be saka pʋga luri zags n maande yaa zĩiga kaaneg woto. La yiim soaba, est ce que karsa meng la tõog n pak wala tahfiiza tahfiiz yãmb tars sõma tar wala bõe ne bõe? Aywa, ya sɩda n yɩ pʋgẽ beene ninsaal buudã fãa beelame tɩ fa sã n pa tar bũmb pa tõe n kõ ye, faqid shay la yuti, ned sã n pa tar bũmb pa tõe n kõ ye. Rallame tɩ karen-saambã me reng soglge wala soglgã masã yaa bãngre la a leb n paam wala minim tʋʋmdã meng pʋga. Wala tʋʋmda wala minim t'a niveau pʋgɔ. Wala. Mam me kamda Qur'ana la. Naam. Mam me kamda bãmb pa hafiz m karem Qur'an. Aywa. Mam tõn pak markaz bala n leem karen-biis. Yayi, sã yẽ tõnd fasẽng pʋgã la tõnd me n karem n kelgdẽ, ned sã wa na n zã wala derg sẽn woto buudu sã yaa tõnd karengã pʋga, a sõm n paama sẽn ta wala licence. Ned sã n ta woto, Wẽnd sakr poore, yaa wa yẽ me soglga bilfu. A sã wa pa paam yẽnda, ya wa sẽn na n paam bake yẽ poor t'a lebg n dɩk wala tʋʋm kãngã buudu n zãms zĩiga tɩ n paam wa yʋʋmã yiibu, maa yʋʋmã naas, yʋʋmã yiibu la yaoog n na n sɩng tʋʋmdã. La a sã n paam Qur'ana bãngr n duls n sa wa rat n na n tõog n na n sɩng tʋʋm kãnga. Yẽ sã n pa paam n karem t'a wala licence bɩ a modg n paam wala tahfiz zĩiga, yẽ menga tɩg n zĩnd beene sõng b rãmbã n tʋm tʋʋmdã wala paam expérience tʋʋmdã pʋga tɩ n kẽ wa yʋʋmã yi maa yʋʋmã naase la yaoog n tõog n na n tʋm tʋʋm kãngã buudu. Tɩ sã n pa rẽ bala tʋʋmdã b tõe n tara bãngr woto n tõe n yiis n na n kõ la fo sẽn na n tõog n koglga. Zãmba wã zãabo la tʋʋmdã na tõog n tees t'a tẽ rɩk tɩrga a yaa bũmb sẽn dat Wẽnnaam kosgo la fo me rɩk sabab rãmba. Yel ka be donc la tɩ yãmb ningẽ a modgɛ a mod n karem Qur'an n dʋs n bãngẽ la leb yaa sẽn leb wa tɩ zĩndi wala tʋʋm kãn zĩig n bãngẽ n paam yãm paalɛ yaa wa tʋg n pakɛ la yẽ yaa wa rẽnd n karem wɛ bala yãmb tʋg yaa ned na n tʋg n zã wɛ la ne ning dat n pak wala mam zĩig m sã n tara m ligri n tʋg n me n doog m tara m zĩiga. Aywa, ge yɩl dalle ya wala tõnd sẽn gom tõnd fõnd tɛɛrã menga d mikdame tɩ Wẽnnaam sõngr poore bãmb me talla nia sõngo, bãmb me taame yaa wʋsgo ned me sa wa tar tʋlem kãngã buudu n dat n na n pak daare pipi masem ne a pʋgẽ yaa yẽ mengã kos Wẽnnaam sõngre la a yik n bao daadam nins sẽn zoe n tʋmdẽ wã tar tõk n nebã a na n tõka ne fõnda tɛɛre la a tõk ne directeur dãmba tɩ Wẽnnaam sã n sake a na n paama sor ninga a sẽn na n tõog n. A sã n yɩ woto a tẽ wã wa ne zu-leese wala Wẽnnaam sakr poore. Mohamed Abdallah Ouedraogo, tõnd gɛb nunda tɩ b yetɩ tɩ wala kom nins sẽn kãnd wala yãmb kãnd bon wala tafɩɩsã yi wala jok na araba na woto da ninga b zaaba ya toogo par rapport ne yãmb min kɛ wala lycée zemsã woto yãmb yaa yãmb sã ne yãmb tag pʋgẽ ya gom ne ya fõnda n be bɩ yaa bõe ya bõe tɩ to yel woto. Tɩ b zãaba ya toogo. Wala b zʋgda pa nana quoi. Bon, zɛgdã m pa tẽed karen-biis zɛgd wa n tog n zaya ne karengã menge ayo bii sã n na yɩ zɛg sõngo ma tõnd yẽ geta meng tɩ b karem dĩinã mengã yẽ mengã ya sababo b kom pugli ne b kom dibli tɩ ya sabab menga tɩ b wubrã meng ya naana tɩ ba nambã meng wat n kõt kaseto wala kom pugliã nina wat ninga bɩ alfrkaane wala wo sixième ou bien ba primaire wã la a menga meng wat n maana nonglem tɩ yẽ rat n biiga tab n beene bala ay nina mi ba man tã sixième n segd n kẽng zĩig goonẽ ning wa tɩ ba wa yeel ba yẽ ratame t'a zĩnd beene wa la y wubdã bãmb n get tɩ teesga teesa bãmb dat wã la sẽn ne woto wã ou bien pa ãn tã en seconde wa BBC wa poorẽ wa tɩ be bãmb ratame b ken yaa be wa ne ya privé wa wala donc wilgame ya wubrã n tab yam tɩ mikame tɩ zakõ me manegd leb me be wala rẽ n kɩtɛ tɩ ba nambã yãk yam kãngã wa voilà. Donc c'est à dire yãmb gomda na wilg bãe yɛgrã yaa zakẽ wã bii tõnd yĩng zʋg sõng beene n wa beene la tõnd wʋmda sẽn gomd wakat ne mi ming wã tõndo b sã n mi n yita fɩɩsg woto daa ning wã dĩnã a gomda pʋga pʋʋmd goama bon a lebda wala ne zakã rãmb pa kõmba pa yembre donc daa ning me hat ne yel maame daa ning ha yetɩ pʋʋsme daa ning pʋʋsga yaa tʋʋg-tʋʋg neba bon yãmb tagsda wala bõe parce que yaa bũmb be pa yetɩ yãmb markaza bale la yãmb tagsda wala kãngã buud bõe n tõog wa ne yã buudu. Gomd n dat sẽn zã ne kom sẽn dulsi leb n kuliiri tɩ zãma pa nana pa nana. Bon, bɩ lebs gomdã tɩ sõmgra wa. Yel ka wa yel ka yãmb wala yel ka naam ka tɩ sʋk yãmba. Aywa, alhamdulillah, dalil kot Wẽnnaam sõngrã pʋgẽ inchallah. Tɩ yaa sẽn yeelã d wʋmda koees sãn na wa yãmb mesẽ sʋkã tɩ wala karen-biis sã n duls Qur'ana woto yaa wa wakat sãnda yeta koeegr sẽn be a pʋgẽ tõnd yẽ sã yaa tõnd minim tɛka la tõnd me sẽn tar vẽenem kota Wẽnnaam sõngre tɩ la kee Qur'ana pa wubd biiga tɩ b yẽ bi-kãngã sãbs ye ayo Qur'ana sã n wub fãa rɩkda tɩrga bala Qur'ana waa ne zʋg-sõma n wa na n pids zʋgd sẽn deng taoor tɩ wilgame tɩ Qur'an karen-biiga a sã n na n sɩd tʋm ne Qur'ana mikdame tɩ yaa zʋg-sõma bala Qur'an karen-biiga wilgame tɩ neda rɩka Wẽnnaam gafã n na n tik n tʋm nabiyaamã me waa ne gafã nabiyaam me zʋgd me yɩ zʋg-sõma wala Wẽnnaam sẽn pẽgã n wilgi wa innaka la ala khuluqin azim fo nabiyaamã bee zʋgd ne zʋg bɛd-bɛd zusu la wilgame tɩ Qur'an karen-biisã sõm n dɩka rẽnda la yaa d bãng tɩ wubrã pʋgẽ masã yãmb miime tɩ nebã sãnda fasẽngã pa b rɩk b biigã wa kɩs woto tɩ ya wala t'a paam bãngre la a paam zʋg-sõngo sãnda neng bãmb fasãngã ya rɩk biigã wa kɩs bal n paam b menga tɩ ya wa biigã me waa ne a zʋgdo a sã n wa ne a zʋgd masã yãmb na n mikame tɩ wakat sãnda yãmb mengã wilgda lame la zʋgenda la yẽ mengã n tõdgde tɩ yãmb me be ne la y tar ne tẽedame tɩ Wẽnnaam sakr poore. Mi pa tar Qur'ana zʋgda dĩna mi yɩ zʋgda yaa waoongo la a zʋgda waoongo. Yaa wa moora sẽn da sɩng ne yãmb sõsga bala wubrã wakat sãnda a sɩngda zakẽ wã bala wubr manegre beelame t'a sɩngda biigã ma meng nengẽ tɩ yãmb meng miimba tɩ b yetɩ ãdem-biig sã n paam pʋg-sõngo Wẽnnaam sã n sak ya wa sogenda kom-sõma paoongo. Bala ma wã meng n yaa karen-saam pipi n na n yẽbg kambã zakẽ. Tɩ Wẽnnaam sakr poore, bãmb me sã n naane teesgo, karen-saamdãmbã naane teesgo, kambã na n tẽega tɩrga. Bõmb sã n paam yãmb gomdã sʋga, yaa wẽnd ne rigra biiga wa ning beene n paama meng zakẽ wã, bõe yẽn bal paam zakẽ? Yaa rẽ n so tɩ wakat sãn fo nin-yã wã sã n pa maneg bala, fo raaba tõog n pik ya toogo. Donc yaa bõmb maan sɩngr wã, yaa rɩg tɩ paam menga b na n kẽesma markaz wã ou bien tɩ bãng yam. Woto bala. Donc bẽnd pa kar yaa. Yẽ wã kɩtame tɩ ya wa yẽ ne wã sã biigame yaa toogo, la b sã n maneg ne wã n na n taab n kos Wẽnde, Wẽnd sã n sake. Ne yɩsa kom. Abdurahman ka Compaoré ya Dar Furkan mudira tahfiza kutuba ne Abdallah Ouedraogo ya Dar Furkan français kutuba tɩ b na sõng ne tõnd madrasa wã pʋga bõe n kee ne tõnd me wubra wɛɛngẽ. Tõnd me zĩig ninga yaa bõe Alhuda la d pasa ne Cheikh Abdurahman ne wĩnga ka tɩ koamba sõmba be n kẽes ne nia sõngo. Sã n pa kẽes bɩ nia sõngo, fo na wa nem data karem Kur'an a wat yɩɩme tɩ Kur'ana zʋgd ka a zug ye. Donc yã bũmb ninga sõmba gũusal kẽengo. Donc la nim sẽn maand woto ka ninga m tõe wa sagr wala n tʋ wala n tʋ sagr paase. Ge dal sẽn be kaane yaa ãdem-biig fãa yɩlg nia tɩ bala bãngrb wa woto wã yaa nia wã yɩlgr la wẽn-zoɛɛgã n wat ne bãngrã sã kɩɩka kɩta bõsã tɩ ya wa Wẽnnaam sã n gom ne tõnd Alqur'ana pʋgẽ yeele: "Wattaqullaha wa yuallimukumullah." Yãmb sã n zoe Wẽnnaam fãa, Wẽnnaam wilgda yãmba. Tɩ wilgame tɩ kambã wɛɛngẽ ragdbã b yɩlg b nia. Bala biiga yaa wa yãmb sẽn mi lislaangã pʋgẽ wã, bɩ tara wakata sã n tarẽ la b gom ne tũudem yelle, a sã n pa tar yãmb tõe n wilga lame la a na pa tɩ n zao zug ye. La d wilgame tɩ nia goam ne kom-kɩrs na yʋma 9, yʋma 9 na yaa toog neba, la yaa ragdbã meng n na n dɩk nia pipi la b kos Wẽnnaam masã, la b ba yɩ pʋ-peelem dãmb sã kɩɩka n sɩd rat kambã ne neere, la b maan karen-saamdãmbã pʋ-peelem. Bala bii ning tara zʋgd ning n dabd karengã zĩiga, yãmb sã n togs karen-saamdãmbã tɩ b naag taaba ne bãmba ragdbã tɩ b na n taab n na n wub kambã. Wẽnnaam sã n sak bii sã n sɩka na wa rul Alqur'ana sã fãa, Wẽnnaam saka zʋgdã na manega tɩ bãmb me la wʋsgo tõnd me sẽn seede tɩ kom bãmb me wat n tõe n paam sebr n yɩ tõnd zĩigẽ wã. Bala bii me sa wa tõe wa n karem be wã seka na n yiime t'a rul sẽn saame, tõnd kõta la sebre. Ned me sẽn wẽnda na n deega buud n gese bɩ a ges tɩ tõnd goma zʋgda yel be la d kɩɩ sabab tɩ kambã Wẽnnaam sakr poore kambã tẽegda tɩrga. La d kota ragdbã tɩ b na taaba n gã taaba tɩ yɩ nia yɛnga. Tõnd sã n dat ne tɩ bãmb rat ne ne kaoomã, Wẽnnaam sakame na n tẽega tɩrga. N ket n be wubrã zug yaa bisa Ouedraogo Abdallah. Bon, est ce que tõnd gom ninga yaa parce que markaz sã n pagd kẽeng kẽengo ne be be a pa tare sab ning wala mõrna to ka gom ninga ye. Bon, yẽ me karema bilf a pa tar expérience wala zãab pʋga éducation pʋga ninga yẽ pa tõe n engendre wala biiga yii ne zu-kãensã buudu. Wala sɩda woto bad tɩ bõe, fo sã n tar neer sõng ne fo ratame n maane ka do zĩiga, fo yik n sogle ne sabab namba, yik n soglba sabab nambã. Bala yaa bãngr yell n be be. Wala fo sã n pa bãng so ning fo sẽn na rɩkɛ n paam neb me sẽn tar bãngrã tɩ paam tees taaba. Bon, a sã n yɩ gãndi gãndi, bon, tõeme n wa ta taoora tɩ yãmb n dat bũmb ninga pa yɩ. Wala bala tɩ bõe, kareng o kareng fãa tara na kẽnd sẽn yõgende. Fo sã n pa bãnga na kẽndã sora sẽn na rɩkɛ, fo wʋmame tɩ woto bala n maan tɩ fo yik n yɛka woto. Bon, wat n ta yaa taoor mosã tɩ tõnd pa bãng tɩ ya woto yãmb yaa n dee ne koaba. Tõn kẽta a biiga karengo wala fãa n yi wala mõra yeta tʋ t'a kẽng wala tuuba n tʋ karem leb waabo tɩ yik ay bon saama tara ligd tara tõog nam sõgrã poorẽ t'a yik n bao zĩiga n kõ tɩ me lʋɩ maana vɩla ou bien a rɩk zaka n maan wala yõ buuda. Bon, nina menga pa tar expérience wala yãmb gom ninga ye. Parce que question sã n wa tɩ daa ninga yɛl n be beene bũmb sã n yaalgɛ bũmb fãa kẽeda pʋgẽ beene. Est ce que bãmb wã daa ning la sẽn minda tɩ wala n sãam wala kõmb wala daa ning tɩ wala tɩ wala karen-biisã fãa wã? Ya sɩda gom kãngã ya woto. Bala mõr mengã ra gomame tɩ f sã n dat n maana buudã bɩ f tõk daar nam sẽn zo n be bã wã tɩ pʋɩ taab ne bãngrã. Bala bon, sẽn zo n be bã wã yaa pa sɛga tɩ fo tog n tuki wo kaoa yɛs wɛ taab n be bã sõngem wɛ woto wã maan daoona la maan lɩk taab tʋb n bala wẽnd sõngr poore yel ning wat n na n waa wa a mikame tɩ yãmb tara tɩɩm sã n pa fo sãn yik bale f yembr bal fo me ne f tagsgo maane na kenda tõeme. Bala yaa bãngrã a sã n pa tɩ wã soaya bale. Biiga tõe n wa yeebe meng tɩ ket yaa alhaale, voilà. Donc zikã wẽng n tẽedame tɩ a tõeme n wa tɩ wa rat n dat n sãam nebã t'a yʋʋre woto la. Ya woto. Donc zikã wã wa rẽndame tɩ ma-bitaasɛ d gũus zikãngã tɩ marka sã wa pakdẽ sõma bao teedo wala moẽmã yel ka bũmb ninga ka saamã doa n bao me sã n bɩ tɩ fo menga ya wa ligd soab n dat n maan zĩiga bʋ bao ka saam ning n tõe n zãag tʋʋmda pam duusa Qur'ana la m tõe n zãka n loog woto. Naam. Tõnd tɩ Qur'ana fãa pa zãka n loog ye. Aywa. Tõe n zãka n loog ye. Naam. Naam. Al yaa soglg n be be Wẽnnaam sakr poore tɩ yɛla fãa kẽna ne Wẽnnaam kodrgo la Wẽnnaam sõngre la ãdem-biisã n bao sogle yaa toogo yaa wa yãmb fãa sẽn yaa karemdo la a kelgde ne tɩ n sɩd paama bãngre la kũunã meng wakat bala yãmb tẽeme n ges tɩ kũunã pa sak n ya wa sẽn sɩd sõm wakat fãa la yaa bõe la sababo Wẽnnaam me n kodr woto leb n yaa sor me la a sõmba sõm n leb n tõog n dɩke tɩ bala fo sẽn paam bõe ning na n dɩk n taas masã wã yẽ me lebra t'a soglg yɛsgo tɩ nina meng tɩ yẽ karem me n paam wala mention excellent la yẽ meng sã wa na n sɩng karen-biisã karengo yãmb yãtame tɩ sẽn wa ne passable bɩ bien menga a kũunã meng tara pãng la valeur n yɩl wala nin-kãngã soaba la yẽ wã yaa bũmb sẽn tees tɩ tõnd bãngba tɩ tʋʋm buudã fãa sã wa na n tʋm a sã n deng n paam formation zugu Wẽnnaam sã n saka. Wala yãmb n da fo gãna zãn fo da fo yãmb sã n dɩk wala ned bala mam n duk Qur'ana sa wa taasi zãn dɩk maam yãmb tara kũnis rãmb bõe tɩ wã digd yaa wa dɩk karsaamba. Aywa, dal t'a yaa tõnd nengẽ pipi tõnd da rat yaa fo meng reng n maan formation karsaanmã wɛɛng la f yaoog n wa sã wa mik tɩ ka be tõnd yãkda wakato tɩ tõnd mengã paam karsaamdãmb ninsba n na n tõog n maand formation tõnd me alkarda tɛka la tõnd me n bẽda la wala vakansã pʋga n maanba tɩ d yaoog n na n sɩng karengã sɩnga. Yãmb menga boon yãmb menga yãmb dɩk b rãmbã yãmb menga baood neb tɩ b maan formation yaa mosã n kẽesba. Wala woto la tõnd maanda Wẽnnaam sakr poore yẽ me yaa bũmb sẽn na pa loog yʋʋma tãag wotone wala fʋʋm buudã fãa la sẽn kẽnd bɩd bɩd fa la sɩngrã me ra yaa sem sembe la Wẽnnaam sõngr po rũndã me ket n yaa sembg yaa sɩda la a yalga bilfu kɩta masde tõnd maanda yẽ soabã leb n yaa woto français wã wɛɛngẽ a ne araba wɛɛngẽ wala directeur Abdallah Ouedraogo bãmb zĩigã b ket n maanda wala kiu pʋgb tara rasem dãmba tɩ b paam ned sẽn tõe n wa maand b wala formation be karsaanmã wɛɛngẽ tɩ nina meng sɩngdame. Yẽmda t'a Abdalla yaa t'a wa yẽ zug menga a yãmb recruter professeur dãmba ou bien yãmb enseignant rãmba wanto? Professeur namba segd n talla diplôme fo sẽn karem bũmb fo n dat n karem bũmb ninga segd n talla yẽ diplôme licence, au moins licence y logr poore segd n paama autorisation d'enseigner minigame tɩ fo ra kosa tẽngã rẽmba sor sẽn na paam karem kõmba rẽ tɩ fo minga sɛba tɩ b sɩd kõ fo. Donc professeur namba woto sã n ning primaire wã fo segdame n paam bãngr kaset sebr sẽn tɩ fo zĩnda zĩig sẽn na zãms koamã karem wala bondi CAP fo sãn paam dẽnda wa minigame tɩ fo tara rɩk minga na-kẽndrɛ rɩk minga tara na-kẽndrɛ fo sãn pa paam yẽnda a maan dɩ karsaambã da pa tar ne na-kẽndrã bon sã n wa tog n ta tɩ yaa tãs saaba yaa yãmb n bao, voilà. Donc yãmb institut zikã zugu. Voilà, tõnd. Sã n pa tar zãmsga la wilgra sebre yãmb pa rigda soab ye. Sãn na maane sɛb wã bal tõnd getame, voilà, sã n dɩkɛ la kiu fãa samedi baasdgã inspecteur n watɛ n be ne karsaanam la formation nam wakat fãa, voilà, inspecteur. Donc fãa tɩ ye tõnd naoã bãnge naoã boola inspection rãmba dani tɩ b wini karsaam n data a paam wala autorisation sebre dẽ me yaa gũm ninga n sõmba bãnga ba ne menga miime a pa mi ye diplôme ning bee tɩ yɩ kɩreng wa diplôme ning yaa n paam tẽngã pʋgẽ fãa tɩ yeela b taa tɩ naoã paam tar émission zug ka tɩ Wẽnnaam sã n sakɛ. Donc Cheikh Abdurahman wala karen-biisã mi n maanda ninga tɩ m min sãmb sãn zãad karen-biis ka tɛke karen-biis ning miime n yike n maane yãmb mi n lebsa ned ne yãmb mi n boola karen-bii a saam n dɩka biig lebsa bɩ? Wala kamba wubra wɛɛngẽ wã alhamdulillah e sɩda daadãmbã wala internet rãmbã wɛɛngẽ a pa mi n tɩlg yɩ wala zu-lees sãnda ye n yɩa pʋgẽ wala yãmb mingoma sẽn yãmb me tara a condition rãmb wala zakã pʋga n gãnege la le tɩ gãnegrã pʋgã ned sã wa bɩɩg n sa maa zʋʋgame ra lame tɩ tõkr zĩndi tɩ yãmb bool kambã roagdba tɩ b wa tɩ yãmb zĩnd sõse problème ning sẽn wa wã dala problème ninga yãmb n dagl tɩ pa lame tɩ yɩ laafɩ la tõnd me pa yãgd n bool bii baaba ra lame tɩ yaa tõnd me sẽn deng n maka zugu n remse wa sek tõnd na n boola roagdã bala wakat ninga bii ning tɩ n maan yel ninga roagdã sã n pa tar kibare bon biiga tɩ n soosdame ket n maan yella maa t'a be ne yãmb n wa sa n yii na n tɩ maana kɛɛnga la yãmb sã n tõk taaba wẽnd sakrã poore manegdame la le tõnd zoe n sõsa a buudu. Yaa bũmb me sẽn na n leb n sõs n wat yɛsa, bala daara sã n ka bak n be wẽnd sakrã poorẽ, a pa tɩlgd n yi goam bale. Wala bala d mim tɩ ya wa zak wɛ, fo sã n be f zakẽ yaa zãad kaombã yɩɩ tãabo, goam bee n bal wa pa gom fo sẽn na wa zĩ ne kaomba kobs no la zaka wilgame t'a buudã ya zu-les be. Tõnd na n kẽ zĩig ne mosã wala da tahfiz dãmb wʋmd tõnd mima tɩ b tara rol bɩdre wala koabã wubra wɛɛngẽ. Bõn la tõnd dat n yĩnga yĩnga n gese yãmb tagsda wala wãnto wala n kẽede tãn-gũus gese wala tahfiz yãmb yãk semena pʋgã daar dasma yiibu tɩ wat zagsã rãmb wat n get tɩ b koabba. Tõnd mi yãtame tɩ b wat n basra ligdi tɩ b kõt goamã ligdi b pɛd tõnd koab ligdi wala ne tõnd mi yãta wakat wʋsgɔ tɩ b sã n kẽngre rɩɩb la b sigd n tʋg n kõte kõmba daa ninga biigã be zakã paam rɩɩb ninga a tʋgd n paam ne yẽnda. Yãmb get yẽnda wã aske a pa n tall wala bũmb koamã zugu yãmb tags pʋgã? Aywa, alhamdulillah, dal sokra la d fãa sẽn na n taab n kelga wilgame tɩ sɩda yaa wa bãmb bee tõnd daa dãmbã n get n bala yel kãngã beebe. La mikame tɩ yaa fasãngã mi n pa yek taab zãnga sẽn pa rẽ kaarã pa yet tɩ sora pakame tɩ yaa wa kamb rɩɩb ye, wala la y mime tɩ bii ne rogda, bii ne rogda fo me neme tɩ wakat sã yãmb sã n zãag taab bilfu, yãmb me sõm n paam bũmb wa kõa tɩ yaa yãmb le bũmbu la le soaba yẽ wʋsg maannam la raabã meng hakɩɩga fo me wa bãng biigã menga a laafɩ, biigã alhaale la biigã karengo a wubra sẽn yaa soaba. Bala b sã n lig biig n tɩg n kɩs woto n pa sokdẽ ye, la ba pa tõe n paam biigã n zĩnd n sõs ne ye wakat kãnda yaa toogo. Biigã meng tõe n tara zu-leese tɩ sã n paa roagda a pa na n togs ne be. Roagda sã wa sõs ne n kelse, yẽ mengã rɩkd n taasa karen-saam dãmbã tɩ tõnd masã yaa wa mas n ges na n tɩ pa wãnto pʋgẽ be me yaa bii ninga sã n kaoosa roagda wʋsgo, a karengã meng tɩ n wa rat n na n valemsa bilfu a roagda sã wa kaaga daare la yãmb yẽta yĩngã yẽega. La tõnd sɩd pʋgẽ yãmb sẽn goma ba tõnd yãmb tɩ sɩd pʋga mi maanam la tõnd na n kosa d ma bi-pʋgsa wʋsgo tɩ d mime tɩ Wẽnnaam maanam tɩ ra ne paga pa yembre tɩ yẽ soaba yaa bũmb sẽn yaa vẽenega pʋgẽ be a mi wa tɩ koosa wʋsgo. Biigã me wala yãmb gom rɩɩbã yella sɩda rɩɩb sã n wa tɩ yẽ me leb n le loog toog yɛsa bũmb fãa sãn zug tʋtg bala a lebgda a lebndame wala la d kota Wẽnnaam tɩ on sõng. Monsieur Ouedraogo, yãmb ne kell sõnga tõnd zĩigã parce que tõnd tagsdame n gese biigã me zak n wa tɩ fo pa tõg pis me daa ning paam yaa toogo tɩ fo tõg n tʋg mik n kẽng wala markaz wã n ta yãk koabg n kõ t'a rɩg n ning dɩtẽ boto wa fo tõe yãk wa tɩ kob naasɛ n ninga nugẽ. Bon, yẽ yaa yelle est ce que fo a sã n mim ligd kẽeng kẽng rɩɩba tõnd yɛɛsdb est ce que a pa tõg n wa tall biigã fm yoko zugu yɩɩm soaba wa rɩɩbã wɛɛngẽ wã bii me zakɔ menga rɩɩb ning sãn pa rɩ zakɔ meng daa ninga la b mi n tʋgd n segd n kõt biiga as bii sãn mim rɩ-kãngã woto daa ninga a pa tõg n wa vals biigã menga karenga t'a yam wat wakat wʋsgɔ wa rɩk n tõg wa sãam wala yoko wubla wɛɛngẽ yãmb pa tagsd bũmb yã. Bon, ãdem-bi yaa ãdem-bi wɛ mam yem tɩ wakat ninga karen-biiga yɩl n ta a na wa kẽng rulsgã zĩigẽ wã da ninga yẽsg n be bɔ yẽsg yẽ ne biiga ba wa ne biigã n tõe n zĩndi ou ma wa ne biiga wã. Bon, tɩ belsg belse tɩ b yeele tɩ fo sã n kẽngd na wa tɩ n kaagda fo ne woto b sã n wa kaag vugrã yaa fo tõeme n nan pa zã yãmb sẽn bilgd rʋ-soabã ye. La wakat ninga biigã tõeme yã wala a taaba sẽn balaam sẽn wa ne bũmb ninga tɩ yam le kãngme poorẽ bɩ zã woto wa kõma rẽ mosã ya wa biigã n kos kosga mosã wɛ poorẽ kaagrã mosã maa wa bɩ ba wa sã n wa yaa ya wo samd mosã wɛ a sã n bao ne fõn kosa yaa a na n sogame tɩ bɛɛ wɛ sã n kom-diblem wakat ning sã sã kom-puglã sẽn kos bũmb ning n pa paama sã n bao ne na moorã pa na n dʋk bãag wɛ sãn pa ne la yaa rẽ mimi wã sãn pa ne ãdem-biig yaa ãdem-biigã pa wakat ning pa segd n tɩ maan wote bala règlement intérieur menga. Bon, sã kom-puli wã menga règlement intérieur ligdã meng pa segd n koe tõnd ninga règlement wã tɩ d pa tɩ b wa kɩs ligde bala bũmb ka bas n daad pʋgẽ be wa ayo zaka pʋgẽ bũmb fãa ayo b kõtba beene. Ligdã sã n wa kõt menga yaa tɩ bũmb sẽn daad yaa n ka zaka pʋgẽ tõe me n kɩt sãn tall ligd kãngã tɩ a tũ yã yaa tõe me n zue donc wa tɩ yaa wagdem la ligdã sẽn wa n kõ wã ne dẽnde. Donc tõnd na n profita yãmb micro wã n kos kom-pugl bãnam mi wat n kõt ligd nambã ka sãmd yeelame tɩ ligd zĩig ka be wala règlement intérieur ligd zĩig ka be. Wakat ninga bon sɩdã yaa sãang mimbe bala rɩɩbã pa pa koamba ye, rɩɩbã pa yetɩ rɩ-kãngã. Bon, sã n wat ne rɩ-tũusdis tɩ yaa bõe bõe na n kõ koambã. Bon, na wʋɩsga surtout ya wũnnaam la bõe mi ya saba meng tɩ pʋsa min kao sãn pa rẽ lig-nambã kũunã yẽ pa bũmb ya sõma ye la yaa ãdem-biig ra yetɩ zãadã sẽn mi zãage. Bon, nonglmã wata wɩsgo tɩ sã n tog n ta yẽ biigã yo ni bã n zoɛɛg kẽengã tɩ b ning kõ bũmb ning tɩ gãndgɛ, wala ya rẽnda bala, wala. Donc zikã wengã sã ne mudira tɩrame, donc d ma bɩ pʋgã sã ne de saam nambã gũus zikãngã tɩ a tõeme n sãam biigã wa tõnd n da nong bũmb ninga tõnd tʋgd n kɩɩm noosa la zĩm la n kẽnd n kõta wã pa yetɩ rɩɩbã pa sakde pa rɩɩbã mankd kan-doore barka zãmã fãa ra gomda pa yetɩ fʋrkaane pa rɩɩbã mankd n beene ye. Donc rɩɩbã sãn mankd me yãmb yãta ka saamba ka sãamba na wilga bũmb ninga n be beene ou bien bɩ tʋgm tɩ rɩɩbã mankdame. Donc yẽ mosã yãmb tʋg wã ne rɩɩb n tɩ kõba la rɩɩb n zemse yẽ me sakdame kɔa la ligdã kõt wã daa ninga a tõeme tɩ biigã menga wala nin-zẽng tõe n me n ges ning n zu ligdã tɩ wagd n pa woto la. Donc bɩ yãmb tara conseil na n paas bɩ yaa bɩ? Aywa, wẽna sõngd fãa gilli dale tõnd yẽ sẽn dat n kell n paas zĩ-kãnga yaa tõnd mensã ne daadãmbã sɩ tʋʋm kãnga nebã sãn na taab bala yãmb na n mikame tɩ na n manegem sã ya wala tõnd daar Fʋrqaan menga tõnd pa kõ so tɩ bii baaba tɩ n wa rɩk ligdi bɩ biimã n ning biigã nugẽ, wala ligd sẽn wẽnd na n kẽ be fãa tɩ ya biigã yam loe bũmbu yaa bũmb tɩ tõnd reegda lame tɩ yaa tõnd meng n deegd nugẽ n yaoo masã n get daar fãa biigã sẽn tõe n deeg bũ-ninga tõnd pa kõt bii tɩ yɩ wa kɩ pisi ye. Pisi la tõnd kõt bii fãa tɩ yẽ me tõe n dɩk rẽnda n daa yam beebo a sẽn na n da wã yaa tõnd meng n kell n sogl be n maand kɛsga koosd koos-kãnga dala pa tõe n tɩ ra bũmbe tɩ ka yɩ tõnd sẽn dat bũ-ninge. Wala donc sõsg noongame kẽn tʋ tɩ lera paam n kẽ mensa Abdala Ouedraogo. Bon, koambã fãa tɩ gil woto wã bõe yãmb maan tɩ yaa wa yĩn yaa koambã sũ-noogr tõe tɩ koambã so parce que b bee zĩig yaa interne, parce que n be externe wã be biinga bõ tõnd tara zĩig kẽnd tɩ sũ-noog yelle yẽ woto la n be pʋgẽ wã bõe yãmb maan woto tɩ tõe yaa sũ-noog ne beel be pʋgẽ beene tɩ b tõe yaa yĩn fãa tõnd na beene? Wala koambã sẽn be interne wã na kẽnd tõnd me sẽn dɩk ne yɩla bãmb sẽn be be wã ra wa weoogã ayo. Bon, sã ne zikãndã karsa pɔgsã sẽn be neb wakat fãa wã tɩ bon, Kʋrãna karsa pɔgs be be tɩ araba karsa namsã be be tɩ français wã karsa pɔgs me naag n be be wã tõnd rãng n yã karsa namsã n tɛɛsb tõnd tʋlsmã ne koamba bãmb tara goamb n tõnd gom ne koamba tɩ koambã sũurã ne noogo rẽ n kɩtɛ tɩ bãmb me sẽn be be wã ayo b bas maanb la basem yam tɩ b sãn wa b reeda karengã pa mam sẽn tɩ ned n baood n na n dat n kuli wẽnd sõngd poore zãab sẽn wõnd na zã tɩ ya yam leo yɛlla bõe bõa tõnd me maaname tɩ be. B reemdame wala mi deemda zakã pʋgã. Sẽn zeemd tɩ kom-puglis tõnd deem bũmb ninga la b tõnd deem wala yẽ wɩsgra karsa bõn karsa pɔgsã a mi tɩ zakã pʋg be. Wala donc kom-dɩrã me tara wisk zĩiga tõa maan tɩ parce que ãdem sã zĩnd zĩig tɩ wa concentre kẽnga wata ne yam yiis quoi. Donc zika wɛɛga tar bũmb na n paas beene. Aywa, sã yaa tõnd neng tõnd n tõe n kõ vẽenem n paase ya mime tɩ tõnd karengã rɩkda wala kiu piiga yʋʋmdã pʋgã kiu piiga n dɩk wala a kiuugã yiib n maan vacance n vʋʋse dall kiu piig be zak pʋg woto bala wakat fãa tɩ yaa karengo karengo a wat n weega yãoogo kɩta maasã tɩ tõndo Wẽnnaam sõngr poore tʋʋm tõsda tʋʋm pipi b ra yãka wala yʋʋmdã pʋgẽ wa yãk wala kiuugã nu-tɛka tɩ tõe n maan wala sorti buudu tɩg n paam zĩiga ka masã na n tɩg n kaage wala d me n kẽng wa zĩigã re masã wa n lebg wala bãngr weoogo mi n tɩ kẽ ne kambã. Wala b n paasde ya wala yẽ wɩsgrã meng wɛɛngẽ tõnd zakã tõnd maaname tɩ wẽnd sõng pʋgã zum daare wala dimanche ka rete la kambã zãmsda tɩ yaa na yeel tɩ bãmb me paam yẽ wɩsgre tɩ b yeelame tɩ yam sã n tar laafɩ a bee yĩng sẽn tar laafɩ pʋga. Yel-ka pidame la sõsga pasa tɩ kot wẽnde wẽnnaam kõta y poore tɩ le paam taab yɛs daa ninga tɩ ra kaadẽ wã tɩ le wa émission zug yɛsa. Donc wakata paam n kẽeme donc kot wẽnde d paama tɛka wẽnna naf wa gilli b tɩ sẽn get tõnd alfʋd wakat kãngã yaa tõnd ka saam namba yiibo yaa Abdurahman ne Abdallah bãmb na wa n yɩɩda Fʋrkan na wa ka tõnd alhuda ka sõs tõnd n kẽ. Ne karen-bʋgdã wɛɛngẽ ya zu-rɛɛs toor-toor n be beene, bãmb wilga bãmb me sẽn mi bãmb kan-doogẽ wã ne bãmb tagsa yella zugu la pa sa ye kota Wẽnde wẽna kell n kẽng ne tʋmdã taoorɛ, wẽna kõ yãmba, yãmb me zĩnd n kelga sõma, wẽna kõ yãmbe kelgrã ye sõmde ning yaa sabab tɩ yãmb paam kell tõndã. Yaa Abdurahman Banse, afwan, Banse tɩ Bande, afwan, naam, Bande. Donc yaa la be ne Darfur kar ne mudi dãmb yiiba français wa ne araba kote wa yaa tahfiza kote wa ned ne da bãnge Darfur kar n bãnge a sã kẽ kar paala a nan paama Darfur kar beene la d goma fãa tɩ yaa sẽn tɩɩsd marka rãmb fãa yɩlli d margd nia rãmba tɩ tõnd yaa saam rãmba ma rãmba marg nia rãmba tɩ koamba zãab yɩ sõma ka sã na n me nid pãnga tɩ karen-gã a rat zãmsgɔ, rat bãngrɛ fo mengã bãngẽ biiga fo na wĩnd biiga to-to pam tara tõog balame tɩ maan markaz tara soaya tɩ sõmba sogsɛ n bãng markaz n sõmba maan tɩ markaz la boond tɩ centre yɛla boond tɩ centre kota Wẽnde tɩ kote tõnd n gom ning fãa tɩ a nafa kõt fãa yille. Donc wẽna kõra yʋpone la tɩ d paam tara émission wa yaa madrasa tɩ wa a numéro 14 la woto tɩ d kot Wẽnde tɩ wẽna kõra yʋpone la tɩ d paam taab yasa wa hada wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. تكبير، الله أكبر، تكبير، الله أكبر. أنا بالإسلام أبني وحدتي، لم تقم إلا عليه أمتي، ديننا الهادي له المستقبل.